närvi ja jääge meiega. Ja siin on Jürgensonide buss. Palun teid lahkesti astuda bussi. Jürgensonid, Jürgensonide bussi. Palun, bussi. Ai, kurat! Te ei ole käinudki siin varem üks. Te teate, et Eesti on vaba. Teate, jah. Ruuge edasi. Otse edasi. Kuhu me näeme? Otse edasi. Te näete, kus... Tervis. Tervis. Kas te teate, et Eesti on vaba? Ei ka inglise. Estonia is free. Ma vaatan, et selle saate jaoks on raha piisavalt, et niimoodi piisataks. Oleks ma teanud, ma oleks oma pere ka smugendanud saates. No esed ja lapsed kõik oleks tulnud siis süünud. Mu laps ei ole siin käinudki. Nii, Raivo, mis sa tahad öelda meil? Jah, tüsi. No täna, mis me hakkame linu hakkame sööma. Püüme siis suu puhtaks läbi mina. Aitäh. Siin nunnad just sõid, näitsin ma tannud siia lauale. Sõin ja jõin, seal minagi suhu ei saanud. Nunnad tegi seda asja. Kas võin teile kohvi vedet pakkuda? Tuge viin. Tuge viin. Jah, viin. Okei, vist tuge meile viin. Arvestage sellega, et aega on 20 minutit. Okei, tuge kambapäeleks pudel viina. Tuge kambapäeleks pudel viina. Kohvi ja mahla. Meil on lahti. Süüa ka midagi. Hommik. Kõik käega üle. Süüa ka. Haa, tuge süüa ja viina ja midagi. Salatud on. Jah. Ütlesin, et võtan liike mütsi ja... Ära jama! Ingliskeelest ei saa s***agi aru, näis. See on tegelikult väga lihtne, see on tegelikult segeb riietuse kohta. No smoking, eks ole. Ei, no smoking. See pead saadetakse tagasi, kui tuled sellega. Smoking, kui ei tohi tulla. Ukse pead tagasi. No smoking. Me oleme siit täitsa vormis, ju. Jah, me oleme vormis. See on 10 aastaga on mingi 160 000. 160 000? Kui iga päev paneks 20 krooni kõrvale, see on sigareti pakk on. 10 aastaga on sul 160 000 krooni. Mul isa ema... Mis ainult läheb siia? Tule vaata moodraad ja tead, kus selle eest saaks suitsu osta. Indira kandist kuni... rollingute ja kelle nii tahes välja. Hästi... Kiina. Võtta minu käes. Kahe lahe tegelema. Ei tule. Võtta. Nagu nii. Kiina kandist. Kolesterool on see. Kule võtta vahepeal. No jah, kule jah, see. Kõige tähtsama asja jäi pooleli vahepeal. No mehed, pühapäeva on läheb. Pühapäeva on läheb. Kõik teevad niukest nägu, just kui oleks naljakas ja kõige õudne närrum kõige see. Seal tulebki see nali. Närvis tuleb kõige parem nali. Närvine nali on kõige parem nali. Ma arvan, et täna õhtu me... Kuule, aga täna me enam midagi ei tee, me näeme kohe vagama. Ma mõtlen, et mitsi, kui rande vanas annab pild, tuleb pikka ilu peale. Valk, sina loed Majakovski luuletusi.
Mina võin ühe humoristi teha antud teemal. Võrno joonistab ja mina mängin nagu Raivo. Mina mängin tantsuks. Aga kas me valime mingi gruppi juhi ka või? Valime. Kes vastustab? Kas te tahate olla gruppi juht? Ei taha, aga kui vägisi sunnita. Meil peaks olema tegelikult mingi oma ninamees, kes peab läbi rääkima. Võtame siis gruppi juhi terviseks. Jah, jah. Sul läb ikka iga ja ära siis Eestis paha mäleta kui. Kule, ja kõik, ja. Kui sa kolmapäeval juba lehtud kumutasid, ära halva sõnaga meenuta. Et me oleme ka vabadusvõitlejad omamoodi. Meil on oma vabadus. Ja ongi tõhi, jah. Mina võitlen oma vabadus Eesti. 20 minutiga. Liiter viina 20 minutiga. Aga see ei ole veel Euroopa rekord. Ei ole. See on Eesti rekord. Aga meie laua täna rekord. Radissel. Avage tee. Pärast see kogu see doksaad on nagu mingi dokumentaalfilm Hiirtest. Piiksud käivadki kogu. Morse, keegi annab. Ei, Morse, suud liiguvad. Margus saa ütleb. Ja nüüd Jürgensonid. Morse. Ja nüüd saade... Mehed on lood, aga räägivad tihedad jutud. Piik signaal on. Morse sõpradele. Udu pasul on soundiks. Saade Morse sõpradele. Jah. See on loll välja. Me kirjutasime kuueki selle lepingule, kus oli see, et lepingu tähtajast on juttu ju. Aida pra, tema on jobu kari. Ehk et seal ei olnud juttu, et see on esmaspäevast pühapäevani, või see võib kesta rest kuid. Minul on... Ise sa nüüd lolli väga olgid ja alla kirjutada. Ei, minul on aastat... Me kuudest räägid. Ja mina on ka... Inimpolli. Mine vaata Vormsile. Seal käib kogu kus teleprojekt. Kallis rahvas. No, raha antakse. Jee! Yes! 50 krooni. Igale ühele. Ei, no mina olen ei saanudki aru, et kui pika aja peale see 50 nüüd siis on. Päeva raha. Ma pole esimest korda restoranis, kus pärast sööki papp peale maksab. Sobib. Ma olen selle projekti kõnus. Tämä on teid söömiseks. Oli tore. See viimane lõmus oli. Head aega tsiviliselt siuva. Jah. Gruppi juht on üksinda menema. Jah. Kuidas me sööme? Mõni sööb vähem, mõni sööb rohkem. Et siis see, kellel vähem raha, see sööb vähem. Ei, sööme kõik ühe palju. No aga kui ma ei söö nii palju. Ära söö. Ma tahan vett näiteks hoopis. Ei, aga kõik võivad kõik, raha piires on kõik. Me otsustame. Teeme võibolla niimoodi, et paneme 25 krooni igapäev kassasse. Jah. Jah, ja 25 on omale. Ja 25 on omale. Mingi oma raha on ka. Lirikesed küla. Jah, täpselt. Pane 25 kui paremi, siin ongi juba. Aga kes peab? Kes on kassapidaja? Peeter peab. Peeter, ma võin siit pidav, jah. Aga nüüd on see probleem, et ei ole pastakat. Aga no iga praegu ongi nii, et iga ühe käest oli ainult 25. Ma annan 50, võtan 25. Võtan nüüd tagasi, jah. See on mõistlik. See on nagu okei. 6 korda 25 on... Selles on kogu söögi. 6 korda 25 on 150. Jah. Palju on seal? Oota, loe kokku. Peab olema... 150. Ongi. Ongi. Ja see on kassa. Leiba. Ongi. Ja nagu te näete, see ümbrik jääbki kassa ümbrik. Jah. See oli väga hea idee. Jah. Ja seda võiks iga päev teha. Ei, nii teemegi iga päev. Üks hea idee. Hommikul saame raha kette. Pool raha läheb kassasse ja pool jääb omale. Neil ei ole mingit senaariumit. Pane uks kinni, hakka sõitma. Ja süsteem, et on jaht loodud, töötab demokraatlikul alusel ja mina otsustan, kas demokraatlik otsus või ei. Aga kas sulle praegu ei tundu, et te tahate nagu viina peatus teha, et see on liiga vara, et ei pea vastu? Ei ole. Ja nagu sa näed, on põhjus, et miks ma olen gruppi juht. Aga kas sa ei arva näiteks sellist asja, et me võibolla sõidame 6 tundi selle bussiga näiteks ja et kui rohkem peatus enam teha ei saa? See on nende mure. No sellepärast ongi vaja nüüd teha varsti üks viina peatus. Teid, et juba teha, millal jälle saab. Kas sa raha otsa ei saa? Ei saa. Meil ei lõpe raha ära.
raha on meil palju. Vaata, meil on oma raha, pluss veel ühiskassa. Panite tähele, et nagu Ristso sai valitud nagu esimeheks. Enne seda oli jõle vaikne ja nii. Nagu valitud sai, nii hakkas sõna võtma. Nagu Hitler. Nagu Hitler. Hitler, Hitler. Hitler. Tuli vastus, kus poed oli. Jah. Long 1. Lehtsala. Suur sõjame 35B. Sala nüüd ma möödas. Jaa, ei, sellest ei ole meil enam kasu. Jaa, tehtu sama kasu. Merivälja, Kauplus Aaviku. Ei huvita. Väga hea koht. Punane Selver, punane 46. Möödas. Väga hea. Näe, vaata, ja rohkem praegu ei ole. Perse kaua, palju need on? Me oleme praegu Peterburi tee ääres. Ja uskuge või mitte, Eestimaal on sellised inimesi, kes tulevad vastu, kes oskavad aru saada, kes kuulevad juttu ära ja mõistavad ja tulevad appi. Me saime praegu Peetriga pool melonit. See on uue mehe peale väike kogus, aga müüja jaoks on see päris suur raha sellepärast, et ta tegi selle meile välja, kuna ta teab, et meil ei ole praegu selle, kell finantsi rohkem ei ole. Teeme selle prouale, see on meile kinnituseks. On või? Ja siis kahe. Aitäh teile. Lauru ette. Viina, viina, viina tahan ma. Viina, viina, viina tahan ma, kui viina ei saa, siis uuesa. Ei, siis kui viina ei saa, siis uuesa, kui uuesa on skangen maa. Viina, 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 viina tahan ma. No nüüd on p*** see, Ents on otsas. Pärs, jah? P*** Kurra, sõida me poe juurde vähemalt. Ei, lähme appi, küsime, mis vajab. Ma ei või. Vajas, siis lükkame vajanama. Kurat mehed, see buss on valem, kui meie keegi ärme mõlisi. Ma austame vahendit. 64. Mis ka juhtub? Mina oleksin selle bussiga kooli, kurat. Läks katki, või? Õppu ta lõpu, mis ma olen. Mul on kolmas liik. Kes tahab pipi maski, keeraka radika korg kooga maha. Nii. On seda jama ka või ole? Tähendab, praegu ma võin öelda sellise asja. Sumbut on läbi. Ei, see on tuleteri auto. Mart. Tutvustame üks aval, Mart. Peeter. Kus sa nüüd tuled? Ikka on. Noh. Oo. Kiime tundi ära. Peeter, Annes. Tere, mis siia valida, kes on? Tere. Tere. Jalaga sega. Mina on Volkene. Ära hirvuta lapsi, Volkene. Jah. Õigus ahist. Kes siin on koolikus? Ei lähe. Kurat, mis on parem? Kule, tõmba rikma. Läks! Kule, tule! Kule, läheb on kõu! Lasta lasta siin veel seda. Peale me saame poeni! Tere päevast! Jälme nii just läbi sõidul ja oleks hädas pii vaja natukene kodumaist viina. Mis on kõige parema hinnaga, mida teie arvate? Aga tehke veel natuke alla ka. Meil on just väga ausalt tehke alla. Teatame selle, et me asja ära. Saarem on 80, see on jõu. Võtake, me oleme nagu nii niimoodi lollid triides ja me teeme ühte projekti, et kas on olemas häid inimesi. Kui me tuleme poodi ja küsime, et kas siis äkki te annate meile lihtsalt niisama? Saarema viinis on ole kahes. Kindlasti mitte. Tähendab, tahate võlgu võtta? Võtaks ühe suure... Aga on teil, paneme viikusse kirja, me tuleme nädala pärast läbi, maksame ära. Ühe suure viine, ei ausalt, noh.
ei tõsi , sest meil füüsiliselt praegu ei eksist , ei ole . meil ei ole tõesti , meil on mingi eksperiment käib seal kolme aja peal . ma esitan kohe ühe küsimuse niimoodi kaamera ees , meil on praegu telesaate Jürgensonid salvestus käib ja see on nagu selline dokumentaaluurimus inimestest , kellele antakse iga päev teatud summa raha kätte , et nad peavad hakkama saama , ütleme näiteks kuu aja jooksul 1600 krooniga . nüüd antud juhul neil on juba raha käes kõigil , eks ole , nüüd nad tahavad poest saada ilma rahata . Kas te annaksite neile , kas te usaldate neid ainult sellepärast , et on tegu tuntud inimestega või ütleme , inimene , kellel ka tegelikult tuleb elus hakkama saada 1600 krooniga , kui ta tuleb poodi , ütleb mul praegu raha ei ole , kas te annaksite talle ka ilma rahata ? kui ma tunnen teda . Kui siin külainimestele ma olen . kui tuleb täiesti võõras inimene , ütleb sama mure , nagu kindlasti mitte . nii . no vot . nüüd sa oled jännis oma saatega . tänu tuntusele . sul oli järgmine vastus oli vale siin . ma esitan uurimuse lihtsalt . teate , milles tegelikult tuntus seisneb ? siis , kui sa oled juba korra ristsõna , kui sinu nägu on ristsõnades olnud , siis järelikult mõni peab ikka teadma . kui su nägu on . muidu ei saa ristsõna ära täita , kui sa ei tea , kelle nägu see on . kuidas teie nimi on ? Tiina . Tiina . see inimene , kellele järelikult kallid televaatajad , see inimene , kes lihtsalt peab läbi ajama 1600 krooniga , ei saa sellega arvestada , et ta astub poodi sisse ja ta saab ilma rahata midagi . esmaspäeval . 40 krooni . võtame ühe ja võtame vett ja külma vett . kes on pool ? kõik on pool . jah , hulk on ka pool ja vee ostmise pool . Mart . jaa . tõsta käsi . kallid televaatajad , nagu te näete , lisaks sellele , et meie Jürgensonid ei ole suu peale kukkunud , on nad ka väga leidlikud . kui ikkagi raha ei ole , leitakse muud viisid , kuidas siis see kaup kätte saada , mida nii väga igatsetakse . aga mul on parem ettepanek , tohib ? jaa , palun . ma arvan , et kui me oleme nädal aega kannatanud ära , siis meile kulub marjaks ära , nagunii me tegeleme sellise uuringutööga , kust eestlased tulevad , kuhu nad lähevad . ma arvan , et Kanada ja Ameerika Ühendriikide saatkond võiks toetada meid viisadega ja lennupiletitega , et me vaatame , kas Kanadas elab üldse eestlasi veel ja kus nad elavad ja kui me oleme selle läbi uurinud ja kui kaua nad elavad , siis me läheme ka Ameerika Ühendriikidesse . see tähendab see New York , California , Vancouver , Toronto . ja ütleme , et teeme ühe päeva sellise ütleme väljasõidu ja me läheme Churchilli Kanadas ja vaatame , kas jääkarud ikka käivad seal ringi või ei käi . saatke kaamera , see mees on ennast segaseks joonud . tal ei ole enam absoluutselt mingit kontakti reaalsusega ja õnneks mind valiti Jürgensoni perekonnadirektoriks või juhiks või kuidas seda nimetatakse . see mees , see tal luulud juba lendavad . siit valiti neljaks . ja nüüd aga pääst tulema või ? aga pääst tulema või ? ei tule mingit pässu , ma ei luba pässu . ossa raisk ja nüüd jõuame kohale või ? pood ei olegi . me oleme jõudnud koju . aga meile peab poodi on vaja minna . peaasi , et seda ei ole seal . teise sõnaga , me hakkame sisse murdma , tead nagu tüüpilised Eesti . Te saite raha ju . no selle rahaga ei saa üldse elada . Te olete ju elus , te elate veel ju . ei no aga . elu käib minu meelest . nojah . meil ei lõpe raha ära . kõpi üle , elagu . kaks korda , elagu , kolm korda , elagu . no nüüd sa saad , miks saad aru , miks on teatud inimesed on Hitlerid ja mõned ei ole , eks ole . jäta see kord siia ära . mul on ettepanek . oota , teeme niimoodi . siin peab olema bussis 6 madratsit . teeme , loome sellise süsteemi , madrats , tekk , padi , kaks lina , padja . viime sinna majja . selliseid komplekte peaks olema . maja on siin , jah . ma tahaks pärast paluda kaamera aega 2 minutit . Privaatselt , mul on midagi öelda . arvata võib . mul on midagi öelda , aga praegu on nagu lahti .
siit midagi paremat loota ei ole. Siuki tama ei anna. On küll huumorilikas. Oi, kui hea lõhna. Tarmo, saa tule siia. Meie juurde, palun. Jah, näe. Minu oma siia. Sul meelega tehtud. Mingi allfilmi. Allfilmi nali. Kõrmsime ära seal, mis on. Me teeme. Iga kiiret ei ole ju kuhugi. Teil on ju aru istada ja kõike teha. Saad sinna. Jah. Aknad on ees ikka vähe. Vähemalt sinna siin. Ära tõmme ära, kas ta olla siin. Ma tõmba pikali, mis ma ei pea. Kuule, aga miks sa saad tingata nii kuradi üles vahemad üle vaata? Ma ei tea. Tõstame siis madratsid maha meil. Volkonski võib ka sisse tulla. Tõstame Volkonski ka tuppa, aga tõstame madratsid maha põhjad. Kuulge, lähme appi. Ma teeks oma avalduse ära. Ma tahan öelda sellist asja, et me oleme siin praegu esimest päeva, me astusime uksest sisse äsja ja kui vaataja tahab näha, siis ta näeb siin läbi kaamera silma, mis meil siin hetkel on, mida meile pakutakse. Ma tahan ühte asja öelda, et meil igal ühel on oma mõte, miks me siia tulime, meil on siin mingi missioon ja nii edasi. Ühte asja tahaks küll tõestada. Väga palju neb Eestimaal sellist lokkavat laiskust ja korra käest ära laskmist. Küsimus ei ole rahas. Ega see inimene, kelle maja ümbrus on ilus ja kelle toad on puhtad, ei pea olema rikas. Tähtis on see, et inimene tahaks, et ta elaks normaalselt, et ta oleks ilus kodu. Me üritame tegelikult leida siin selles meeskonnas üks meele ja näidata ka selles majas, et siin on võimalik luua selline puhas ilus kodu. Aga mõnis, üks kors vesi on. No võt. Ah, tamm. Peate selle välja uurima. Ma küsin sinu käest. Sina saate juht, kus vesi on. Mina olen tulnud teiega koos uurima olukorda. No uuri välja siis. Sina olid saate juht, sina pidid korrad. Pesta saab. Ma ei saanud lõpet. Ma räägin pärast edasi. Aga ma tahaks, et siin ka selle maja ümber oleks ilus niidetud muru, et oleks lipuvaras, et paljud saaksid siit mööda sitte nii öelda ja öelda, ahaha, siin elavad ilmselt mingid rikkad. Küll te näete, seda me veel teeme. Asi ei ole rahas, asi on tahtmises.